Beṛka waɛḍas-agi. Ɣur-m kan amar d lkuruna. Nekkini d lkuruna, ccfaɛ-inu, xac. Mi d-ɛeḍseɣ dɣa dayen d lkuruna. Non, non, non. Attendez, merci, merci, monsieur, merci. C'est gentil. Ma nečč lqut. Non, ça me gonfle pas, ça va. Hein ? Ça va. Hein ? Ḥemmleɣ ad ččeɣ daxel n tkeṛṛust. Atchin! Atchin! Ah non, non, c'est pas normal, ces atchoums, hein. Il faut faire un test du corona, hein. Allez, tu vas le faire, hein, tu vas le faire cet après-midi, d'accord ? Ad xedmeɣ un test. D'accord. Sɛiɣ ara lkuruna kini. Kahina, ur ttqerrib ara, ur ttqerrib ara. Ur ttqerrib ara. Ḥala lkuruna kan i ixuṣṣen. Ddunit am tagi ad rnuɣ lkuruna. A yemma, asewwi-d la tisane, ɛnaya. Ahat mačči d lkuruna, ah, lli ayen tabrat-nni, twalaḍ ltest-nni, ma d positif neɣ d négatif. Acu tettkemmileḍ i yiman-im? Yeffeɣ-iyi-d positif, ay. Ttqerribet ara ɣur-i. Ttɛeṭṭileɣ ara ad mmteɣ. Ṣaḥḥit. Bqa ɛla xir a ddunit. Ad temmet Malika. Xac, Cafuɛa. Akud i d-helken ṣṣwanin akk leḥlan. Qqar ara akka, ah. A xti, a yemma, mi truḥeḍ ɣer imawlan-im teqqimeḍ 3 eyyam. Teǧǧiḍ-iyi deg uxxam weḥd-i, xedmeɣ kullec weḥd-i, ur zmireɣ ara. Deg imir i yi-d-yebda lkuruna. Mi ara xeddmeɣ ccɣel-i, nekk ay uẓeɣ ara, après ttelliɣ-d ṭṭaq. Diɣen, d la faute-iw. Ṣafi, d la faute-iw. Lkuruna ur d-yettruḥ ara deg ṭṭaq, yettruḥu deg unṭaḍ. Ad temsalameḍ akk teḥbibin-im berra. Ad txalaḍeḍ akk medden, ad tsuḍuneḍ, yečča-kem usummu. D anṭaḍ i m-d-yenṭeḍ berra. Allô? Ɛad ɣer a docteur. Acu takuxtar-agi yeḍran yid-neɣ akkagi? Ah, taqcict-nneɣ tehlek, tura kunwi ad s-teqqarem positif. Ayen ata mi ara tess la tisane, tettḥulfu-yas, ur tebɣi d acu tt-yuɣen, ciṭuḥ ubeḥri kan, ttkelxut ara dagi fell-aneɣ. Attan tugad ad temmet. Taxrawt i teqcict. Amek? Négatif? Yah. D ayen ihi ṣaḥḥit. Nettat i yi-d-yennan teɣra ayen at lkaɣeḍ-nni, teɣra positif. D ayen ihi ṣaḥḥit. Ihi ulac acu d-nniɣ a docteur. Ruḥ di laman. Anda yella tura lkaɣeḍ-nni? Amali. Tura yessawel ɣer ṭṭbib. Yenna-yi-d mačči positif. Ɛiwed-as kan leqraya, lkaɣeḍ-agi, ɛiwed-as kan leqraya. Mačči positif, négatif. Acuɣer i d-tenniḍ positif? Ur tesɛiḍ ara corona a yelli, ah. Xraɣ, ah. Yak, i m-d-yenna. Ɣriɣ-t-id positif, axaṭer ɣileɣ akken i d-yekteb. Yak ur ssineɣ ara ad ɣreɣ, staxrem-iyi-d deg lakul bac ad zewǧeɣ. Xas ur sɛiɣ ara lkuruna, mais helkeɣ quand même. Ay, ma xas ad xedmeɣ tameɣra azekka. Xaṭi, ur txeddmeḍ ara tameɣra azekka. Xaṭi. Acu a Minuc? Iya. Acu? Ṣafi, lukan positif ad xedmeɣ tameɣra, imi négatif ur xeddmeɣ ara. Diɣen lukan positif, diɣen i yi-tḥemmlem arkelli, truḥem ɣer l'hôpital, i yi-d-tawim arkelli tiẓidanin. Imi ur hlikeɣ ara, imi tura diɣen ad uɣaleɣ, diɣen i yi-tkerhem arkelli, diɣen ad uɣaleɣ d l'esclave. Diɣen ṣṣbeḥ zik i yi-d-ssakwen, diɣen ad fetleɣ seksu. Ax, apart, tedrewceḍ a taqcict, tedrewceḍ, neɣ tedrewceḍ. Ḥwaǧeɣ ara d-kkreɣ ṣṣbeḥ zik i tfetleḍ seksu s tfettusin n taɣaṭ. Iḥrez Ṛebbi tifettusin-iw. Ah, dayen tura ay ifuk wawal, ah, ḥettseḍ ɣef yiman-im. Aya. yemmuten, nekk yufa-yi-d di berra. Ɣef Malika d tamelḥant, iḍ d wass ur gganeɣ. Lukan helkeɣ lcovid, di leɛnaya ad d-yeffeɣ ṣṣut-iw ad d-ɣenniɣ akka, yah. Mer d lebɣi, ɣef annect-agi ara nexdem tameɣra ad nenced medden. Ad sen-tiniḍ temneɛ yelli. Am d-inin a lxir temneɛ yelli-m. Am d-awin awren, am d-awin timellalin. Ad ruḥen s imedyan, ad ceḍḥen, ad d-nerr la musique. Neɣ ala? Atan, ula d amcic yenna-d ih, d ṣṣeḥ.